Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аподкаст «Абжьарацәа». Иахьа ҳара дсасны даҳҭоуп ауаажәларратә гәыҳалалратә еиҿкаара, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациа ахантәаҩы Оҭар Чаӷмазиа. Бзиала шәаабеит. Лабзиа. Ҳаицәажәара абас ишьақәҳаргылап, ари напхгара зышәҭо аиҿкаара аҭоурых ала ҳалагап. Ианбаԥҵаз иара, насгьы иаԥызҵаз шәҳазылацәажәар ҳҭахын. 93 шықәса рзы иалагеит аинвалидцәа рганахьала ассоциациа. Усҟан ассоциациа ахьӡӡамызт, усҟан Совет воинов, ветеранов ҳәа абас. Нас Григорьевич иҳәеит, абри иҳаԥсахып ҳәа, избан абри воинов ҳәа, абри даҽа ҳҳәынҭқарра рлымҳа ԥҟоит рҳәеит, уи азыҳәан еиҳа аполитика аганахьала иҳаԥсахуеит. Убысҟан ауп абри аԥсахра анаала, даҽакала ҟарҵеит, ауаажәларратә еиҿкаара, значит, ассоциациа, убри нахыс аҷкәынцәа рымацара иалагеит, ирылшозар аҳәынҭқаррагьы ирыцхраауан, аха убри алшара ыҟаӡамызт аҳәынҭқарра аганахьала. Хәыҷы-хәыҷла абри еиҿкааны даҽакала абас иҳаԥсахуа ҳалагеит. Ус руан абри ахәра змаз, уи азы аус зықәшәаз ацхыраара шаҟа ирылшоз иҟарҵон. 2003 рзы благодарственный ҳәа ақьаад избеит Владислав Григорьевич Арӡынба, иҭабуп ҳәа, уама аџьабаа жәбеит, ҳашьцәа шәахьрыцхраауаз ҳәа. Уи ганкахьала уазхәыцыр, даара аус ду акәын, цәгьа аус ҳҭагылан, абри волонтер ҳәа захьӡу, ус гәык-ԥсыкала аус руит аҷкәынцәа, иаша шәасҳәоит. Ацхыраара азыҳәан ирыцхраауан, Москва иасуан, уахь иасуан, зыцхрааша ирылшоз, ирылымшозгьы уама, аха убрыс рхы дырбаны, иԥшааны ирзаарҵеит шаҟа ирылшоз. Хықәкыла абри шәара шәеиҿкаара иадҵаалоз ветеранцәа иарбан цхыраараз еиҳа ирыҭатәыз? Аԥхьаӡа абри зегьы амедицина аганахьала акәын проблемас, есқьынагьы убри апроблема ҳаман. Аԥхьаӡа нас абри ҟарҵон, апротез, убри аганахь апроблемақәа, нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷык ҳаиӷьын ҳанаала, Урыстәылагьы ҳцеит, иҳацхрааит, усынтәигьы, астәылагьы ацхыраара ааит. Иахьатәылагьы ахәшә ачымазарақәа аибашьра иацу ачымазарақәа зегь дароуп, ҟалоит, черепно-мозговая травма ҳәа зышьҭоу ари шықәсык ала иҟалаӡом, аамҭа шцо еиҳа уи деицәахоит. Чымазарақәа цәырҵуа иалагоит ауаҩы иқәра цацыԥхьаӡа. Уи дазымхәыцӡакәа ауп убри зегьы шаауа, нас данаклак ҳаиуеит, ҳаицхрааша уахьоума, арахьоума, арахь дырдыруан, уаҩҵас даан ҳәа даан, аха, ишԥарҳәо, аамҭа ааит, дакит. Значит, ицхраатәуп, идгылатәуп. Иахьатәыла ҳахәаԥшыр, урҭ иахьала ҳахәаԥшыр, Урыстәыла жәбоит, абри аинвалидцәа аганахьала иҟарҵо. Ну, еилкаауп, Урыстәыла зегь рыла аҳәынҭқарра дууп, амч амоуп, алшарагьы рацәоуп, аха ҳаргьы ак ҳаҿуп иҳалшо ала. Урҭ иҳалшо ала. Нас аҷкәынцәа иааиуа ҳа ҳахь абри апроблемақәа ҳара иҳалшозар, ҳа иҳаӡбоит, иҳалымшозар, нас даҽаџьара анаҳашьҭуа ашәҟәыҩҩра ҳаҿуп. Ганкахьала уазхәыцыр, абри апроблемақәа нас аҳәынҭқаррахь ҳнеиуеит, аҳәынҭқарраҿы ираҳҳәоит, иоуп абри аҩыза апроблема, абри аҩыза апроблема, абри аҩызақәа апроблемақәа ҳамоуп. Уажәыгьы са сгәаанагоит, еилыркаауеит убри азыҳәан, вице-президентс дыҟоуп абри аҷкәынцәа, аинвалидцәа рганахьала ацхыраара ҟазҵо, убра ивагылоуп аҷкәынцәа, абри апроблемақәа изыӡбо, ҳпроблемақәа зыӡбо, ираҳартә, убри азы аконтакт, са сгәаанагоит, иаҳҭахын еиҳа еиӷьны, еиҳа иманшәаланы. Ҳара иахьынӡаҳдыруа, иахьазы 3000-ҩык рҟынӡа аибашьраан аха зауз, ахәра зауз ҳәа, ҳреспублика аҩныҵҟа асиа иануп, ашәҟәы иҭагалоуп, убарҭ рахьтә ирацәаҩума шәара ишәыдҵаауа? Иааиуа ҳа ҳахь ирацәоуп аҷкәынцәа, ирацәоуп иааиуа, урацәажәароуп, иҟоуп згәы каҳаз, убри уицхраароуп, угәы каумыжьын, абри абас ауп. Проблемақәа ҳамоуп, аха абри абас ҳаӡбоит, абас иҳаӡбоуп. Ани уихәаԥш, ари уихәаԥш, ари ас даан, аха абас дҟалеит, избанда, абри абас иҟаиҵеит ҳәа, ари дара рклуб ауп иахьнеиуа, иахьцәажәо. Уа аамҭа сааҭк сымоуп ҳәа, нас сцоит ҳәа ус иҟаӡам. Шаиҭаху дтәоуп, убра дицәажәоит. Абри иаҳҳәо ҳара ассоциациа, ари урыс бызшәа уҳәо выборная. Ари дычиновникӡам. Иҟоуп, иргәамԥхозар, даҽа аҷкәынцәа инаргоит, пожалуйста, изылшо абри аус наигӡарц азыҳәан. Ари аԥара усым, ари аволонтиорроуп, ари аволонтиор иара иламыс, ипату ала, илшо ала ацхыраара азыҳәан. Ари аԥара руӡом. Насгьы ишәымбаӡо, џьара акы ҟауҵарц уҭахызар, абензин ҭауҭәароуп, џьара уцароуп, аароуп, уныҟәалароуп, ацхыраара уҭахызар, уигьы иццатәуп, иаагатәуп. 2010 шықәса азы Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аԥсны иаԥҵан аинвалидцәа рфонд, Аԥсны аибашьра, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд. Абарҭ русуреи шәара шәассоциациа аусуреи еиқәҿырҭуама, аимадара шәыбжьоума, насгьы, ишԥашәасҳәари, абри дара рымч зқәымхо азҵаарақәа рҟны шәара аинвалидцәа ахаҵгылара рышәҭома? Убри ассоциациаҿы убысҟан аԥара рзыршәон абри ацхыраара азыҳәан, аинвалидцәа рзыҳәан. Нас хәышықәса рышьҭахь, фышықәса роума, иаадыртит аҳәынҭқарратә фонд. Аха убри аус убысҟантәи, убри аус ҳаҿын ҳара. Ну, аҳәынҭқарра уигьы сазгәаанагоит, алшара амоу афонд аадыртын, дара афонд азыҳәан шааирылшо иҟарҵоит афонд. Уи аҳәынҭқарра афонд. Ҳара ари ҳазҿыз аус убыс ҳаҿуп. Аҷкәынцәа шааиуаз иааиуеит, ҳара ҳаицәажәоит. Аха уи афондгьы ишәымбо аусура шьақәырӷәӷәаны иҟоуп. Иамоу ҟәрышь, ахьнырхша, ахырхарҭақәа амоуп, уи аинвалидцәа рыхәышәтәра, ахаԥыцчаԥара, насгьы Аԥсны аҩныҵҟоума, анҭыҵоума рыхәышәтәра агьи, аха иҟами даҽа асоциалтә зҵаарақәа акгьы аибашьраан ахәра зауз, зхы иамыхәо ауаҩы, иаҳҳәап, зыҩны ашә ҿам дыҟоуп, аԥенџьыр ҿам дыҟоуп, убырҭгьы ҳара иахьынӡаҳдыруа шәара ацхыраара рышәҭоит, абри ирышәҭо ацхыраара абантәи иаажәго? Абри са ишәасҳәап. Излашьақәгылои шәассоциациа, афонд? Абри ҳара аҷкәынцәа иаҳрыҳәоит, насгьы убра ҳанеизалак иаҳдыруеит абри ицхраатәуп ҳәа аӡәы шаҟа илшо. Еизганы убри изааҳҵоит, шаҟа дасу илшо. Уажәы ус ҳамаӡам, нас абри амероприатиақәа, аҷкәынцәа аус ахьыруа, ҳнеиуеит, убри апредприатиақәа ҳрыҳәоит, абри ианааиуа, ианаамҭоу абри азыҳәан шәҳацхраа ҳәа, абри шаҟа шәылшо ҳәа ауп ишаҳҳәо, ҳарҭоит, нас абри амероприатиақәа ҟаҳҵоит. Амероприатиақәагьы ахьыҟаҳҵо, абри ишәҳәаз аганахьала убрагьы рыҟәрышь куп аҷкәынцәа ирыцхрааша. Аԥенџьыр роума, ашә роума, абри зегьы иҳалшоит, иаҳгәалашәоит ишырҭахыз, усынгьы убри рзыҟаҳҵоит. Амероприатиақәа кыԥӡам, аха убри ада акы ҳҵоит ҳәа ацхыраара азыҳәан. Еиҳа ацхыраара азыҳәан ауп иҟаҳҵо, ацхыраара аҷкәынцәа рзыҳәан. Насгьы убри аҩыза апроблемақәа амоуп, ҳара иҳазбаӡом убри зегьы. Абри зегьы изызбаша аҳәынҭқарроуп. Ари аҳәынҭқарроуп. Избанда, ганкахьала уазхәыцыр, ҳара ҳазҿу абас еиҿкааны, урыс бызшәала исҳәоит, улучшение качества жизни инвалидов. Иаҭаху просто хәыҷ-мыҷык еиӷьу, хәыҷ-мыҷык ами ремонт ҟаҵаны, убри иара изыҳәангьы аума аԥсоуп. Убри хәыҷык иузааузароуп. Ари, шәымдыруа, уи даныра шәаҽага бзиак иануҭо, убригьы беиӷьу, убригьы уиныҳәоит иахьуҭаз азыҳәан. Уи гәаҟуа даҿуп абри, цхыраара иҭахуп. Убри хыцхыраара иҳалшозар хәыҷ-мыҷык, убригьы иаҳҭоит. Шаҟаҩы шәрыцхраахьоу асиа ианҵаны ишәымоуп? Ари шаҟа шықәса ҵуеи ассоциациа, ара даара ирацәоуп ацхыраара ҟазҵахьоу. Абри ассоциациа ҳәа ари Аҟәа акәӡам, ари Гагроуп, ари Гәдоуҭоуп, ари Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа. Абри ареспубликаҿы. Аиеи, ареспубликаҿы, абри зегьы ҳаҿын усҟангьы, иҳалшоз ала, ианҳалшозгьы ҟаҳҵон, убригьы ҟаҵара ҳаҿын. Иааиуаз зегьы иҳалшоз ала зегьы ҳрыцхраауан, избанзар рпроблемақәа зегьы ҳдыруан, иаҳдыруан, иаҳдыруеит. Иаҳзымдыруа аӡәгьы дааӡам, зегьы иаҳдыруеит. Убри азыҳәан ҳара аӡәи-аӡәи ҳаицхыраароуп. Насгьы ишәымдыруеи, ианҳалымшалак ашәҟәыҩра ҳаҿуп, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара рҭахуп, усҟан ашәҟәы ҳҩуеит ианҳалымшалак. Ас ҳара иҳалшо ала, уи, са сгәы иаанагоит, аӡәгьы мап иаҳзымкыц, иҳалшом ҳәа, иҟаҳҵом ҳәа. Наоборот, иҳалшоит, иҟаҳҵоит, иҟаҳҵароуп, инаҳагӡароуп. Ну, уи ҳарагьы ҳбоит, нас, аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳрызҿлымҳауп. Аҳәынҭқарра анапхгара рганахьалагьы, иара абри аинвалидцәа рфонд аганахьалагьы, ҳәарада, аибашьраан ахәрақәа зауз ауааԥсыра ироуа ацхыраарагьы маҷӡам, насгьы ижәдыруеит абри аинвалидцәа рфонд зуашьақәгылоу, уи иарбан хырхарҭазаалакгьы аус зуа уаҩԥсы акы знапы алаку, иоуа уафахәома, хашәалома, убрантәи процентки бжаки убри афонд ахь иаланагалоит, агьиуеит, абас иҟаҵоу ацхыраарақәа маҷӡам, ҳәарада, аха ара ибзианы еилаҳкаауеит, инҭырҳәцааны аҳәынҭқарраҿы, ареспубликаҿы иҟоу аинвалидцәа зегьы рҭахрақәа зегьы аҳәынҭқарра ахалагьы ишалымшо. Убри азы акәхап шәаргьы ассоциациа аԥҵаны, абас агәыҳалалратә ассоциациа аԥҵаны ацхыраара шәзаҿу. Абри Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу аибашьра аинвалидцәа, абар, 33 шықәса ҵуеит, ахәышәтәырҭа иҭымҵӡакәа убра ишьҭоу ыҟоуп, 33 шықәса рыҩнуҵҟа. Абарҭ шәрыдҵаалома, убырҭ ацхыраара ҳәа, ма дара акы шәзаарыцҳауама, абарҭи дареи шәареи шәеимадара шԥаҟоу? Аԥхьаӡа дара ракәын абри Республиканская ассоциация инвалидов ҳәа иаазыртыз дара. Избанда убра, ани, цәгьала иҟаз аҷкәынцәа убрахь аԥхьаӡа инанагеит. Убра дара иаадыртит. Сара, например, абри хымз салырхит, 15 раҟара сыҟан уа. Даара исгәаԥхоит аҷкәынцәа аус шыруа. Избанзар, знык снеин, сиазҵааит, уи узам дабаҟоу? Шәача дыҟоуп, абра ишьҭоу ила ихьуеит, рҳәеит. Шәача ҳцоит, уара, ҳақьым дтәоуп, аоперациа ҟазҵо ҳәа. Дцан, еицәажәан, нас дааны дигеит, ауаҩы иарбан ҽны ҳәа абас дыргеит. Даара ибзианы ихылаԥшуеит, ирхылаԥшуеит аҷкәынцәа уа иҟоу. Аха дара рымацара зегьы аҿуп. Рымацара. Уа принцип шьҭыхны рымам, уа вообще. Даара ибзиоуп, иаша шәасҳәоит. Конечно, ацхыраара рҭахуп. Иаша уҳәар, ацхыраара рҭахуп, аха. Хымз роуп иҵуа шәҳәеит, аиеи, абри ассоциациа напхгара ашәҭоижьҭеи абри шәусураҟны ихадаратәу зҵааран иӡбатәны иарбан ишәыԥхьаӡо? Сара абас сгәы иаанагоуп, зегь дара роуп, ацхыраарагьы рҭахуп. Ацхыраарагьы ҳҭахуп, избанда, абри зегьы ҳауа ҳара аволонтиорцәа ҳауп. Иаҭаху са ишәасҳәап, уи џьара дцароуп, даароуп, абри аганахьала ацхыраара ҳҭахуп. Нас абри иааиуа зегьы, проблемақәа ирымоу, абри ашәҟәы анаҳҩалак, убри дара аҳәынҭқарраҿы ирыӡбарц азыҳәан. Ҳара отдельно ҳәа государство акәӡам, ҳара Аԥсынтәыла аҩныҵҟа ҳауп. Ари зегьы ҳпроблемоуп зегьы, иҳамоу зегьы. Афонд аума, ассоциациақәа, благотворительный аума, даҽа фондк аадыртуазар, спецподразделение ҳәа акы аадыртуазар, воины и так далее ҳәа, абри аурыс бызшәала анырҳәо зегьы, зегьы акоуп иҟаҳҵо. Имыцхәу ҳәа акагьы ыҟаӡам, шәара шәгәаанагара. Аиеи, абарҭ зегьы алшара рымазар, аибашьра, аинвалид, аибашьҩы ицхраауазар, мап ҳҳәома, ҳара ҳаигәырӷьоит убри аҩыза иаҳхамышҭырц азыҳәан абри иахьатәи амш иҳазҵаз убарҭ рзыҳәан. Уи зегьы иаҳҳәоит, аха ганкахьала имаҷны иаҳҳәоит абри иҭахақәаз рхәыҷқәа шаҟаҳҵахьоу убарҭ рзыҳәан. Убарҭгьы аума ус ҳамоуп ҳара абри зегьы иаҳҳәартә. Иҟоуп аҵара иалгаз, аҵара алганы иаазқәа ыҟоуп, убригьы аусурагьы ахәыҷы днагатәуп, џьарак иҭатәуп, возможность. Абри ишысҳәаз ала, авозможность ҳамазгьы зегьы, уи аҳәынҭқаррагьы ҳҭахӡамызт, ҳара зегьы наҳагӡон. Аха ҳара афонд аума, аҳәынҭқарроума зегьы ҳацхраауеит, убригьы ирызхом, иҟаҳҵогьы ирызхом, аиаша шәасҳәап. Иҳамазгьы убри азы авозможность еилкаап, зегьы ҟаҳҵон, аха иҳамаӡам. Ҳбиуџьет убри аҩыза идуума. Насгьы, аӡәы ишиҳәаз ала, анефть ҳамаӡам. Уи ареспубликатә биуџьет ауп шәызлацәажәо, аха иара шәфонд абиуџьет злашьақәгылои? Абри шәара убра ассоциациа иалоу шәыда ацхыраара аӡәыр ишәиҭома? Иҳамоуп, насгьы попечительский совет ҳамоуп, убырҭгьы иҳацхраауеит, иаша шәасҳәоит, иҳацхраауеит, апредприятиақәа еиҳабқәа ҳамоу убырҭ рҟынтәгьы. Абизнес уаа, аԥара зырҳауагьы аиеи, убырҭ хәыҷы-хәыҷлак ҳарҭоит, уи азыҳәан иҭабуп ҳәа ираҳҳәоит, избанда ацхыраарагьы ҳамоуп. Са сгәы иаанагоит, даргьы еилыркаауеит изакә проблема ҳазмоу, убри азыҳәаноуп иҳадгылоит. Иааиуеит, ианҳамоу асобраниақәа иааиуеит, ҳаицәажәоит, ҳпроблемақәа ишыҟоу, ишԥаҳаӡбо ҳәа, убри зегь ҳамоуп. Абри апланқәа иаҳҩыз, убра зегьы ҳаизаны, иаҳа иманшәаланы, иаҳа ииашаны иҳаӡбартә абри аусқәагьы ҳаилацәажәарцгьы ҳауп. Избан макьана абыржәы аусқәагьы иҳамаз, абри ишышәҳәаз ала, шаҟаҩык ҳрыцхраахьоу, абри ишԥаҟаҳҵеи, ани ишԥаҟаҳҵеи ҳәа азҵаарақәа аҩныҵҟа ҳамоуп. Абри нахыс нас даҽакы ус ахь ҳҭыҵуеит, избанда ас ҳтәаны акгьы узааӡаӡом. Уцароуп, уаароуп, уразҵаароуп, ак мероприатие ану, убра ҳаилацәажәароуп. Абри аибашьра аганахьала мероприатиақәа ҳан зегьы ҳаизоит уа, иашоуп. Нас ҳаилацәажәоит, изакә проблема, избатәу, аԥхьатәи иарбан, аҩбатәи иарбан, абригьы зегь ҳазхәыцуеит. Насгьы ари ассоциациа аидгылароуп, аидгылара. Ҳаидгылан абри апроблемақәа ҳамангьы ҳаӡбароуп. Зегьы ҳазрыцхраауам, аха иҳалшо ала ианҳагӡа. Шәылшара ахьынӡаҟоу ала. Аиеи, ҳрыцхраауеит. Абри, ну, шәара хымз роуп иҵуа шәҳәеит, уа аԥхгара ашәҭоижьҭеи, аха уаанӡагь уа снеиуан, сааиуан. Сааи. Уа иалоу аибашьцәа, аветеранцәа жәдыруеит, агьи, абри еиҳа гәыҵхас ирымоу арбану? Уажәнатәгьы шәасҳәап. Аветеранцәа. Еиҳа ирыгны ижәбо, еиҳа лассы-ласс иарбан зҵаароу шәара Ахәшәқәа. Шәассоциациа Абри ахәшәқәа роуп, есқьынагьы иааиуеит ахәшәқәа ҳәа анзыҳәан ирҳәоит, убри иашоуп. Избанда зегьы ирызхоуп ҳәа соуп сгәы иаанагоит, уи иашоуп. Абри ауп, аха уигьы иҳалшо алагьы ҳрыцхраауеит. Уигьы анцәа иџьшьоуп, аҳәынҭқаррагьы ирыцхраауеит, уи анцәа иџьшьоуп, аха убригьы ирызхуам, иаша шәасҳәоит. Насгьы ишәымбаӡо, иҟоуп ахәшәқәа есыҽны ижәыроуп. Уи насгьы ахә ацлоит. Ахә ацлоит, нас иааиуеит, иҳаҳәоит. Уи даргьы ирдыруеит ҳавозможность шаку, аха ианҳаҳәалак, уи проблемас иҟаҳҵоит, убри ҳаицхраароуп ҳәа, избанда даргәаҟуеит. Уи иашоуп, аха уи ганкахьалоуп просто. Уи адагьы еиҭарацәоуп, аха абри ахәшә азыҳәан есқьынагьы иааиуеит, шәҳацхраа ҳәа. Нас шәымбаӡо иҟоуп убри аҩыза амоментқәа, аветеранума, аинвалидума, ихәыҷы имоҭа дычмазаҩхеит, аԥара, даара аԥара ду аҭаххоит. Нас аҩра ҳаҿуп, аҳәынҭқарра аганахьала, абааԥсы, шәрыцхраа, иҟашәҵа ҳәа, ԥшӡақәа. Уи иҳалшом уи аҩызак, избанда даара ирацәаны иаҭахуп аԥара. Ишәымдыруа, иахьагьы аурыс телехәаԥшра ҳанахәаԥшуа, помогите ҳәа иануп аҳәынҭқарра ду аҿы, убри аҩызагьы проблемак иоуп, ҳаргьы иҳалшо ала ҳрыццоит, ҳрыҳәоит, абри ҳаҿуп. Абри аганахьала. Оҭар, шәара, нас, ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациа аҟны ус баша шәнанамгаӡеит, уи еилкаау усуп, аибашьра анцоз аамҭазы, аибашьра амца ашыра шәалсит. Ҳара иахьынӡаҳдыруа, аибашьра ашьҭахьгьы арымаҭәа акыр шықәса ишәшәын, аакьыскьанӡа абџьар иаҵагылаз ауааԥсыра шәреиуоуп. Абри еиҳа шәгәалашәараҿы инхаз хҭысқәак ыҟоума аибашьра анцоз аамҭазы? Уск ҳаман Гала араион аҿы. Командующий флотас иҳаман Сан Саныч Воински. Убри дысзыԥшын, операциак ҳалгеит. Ҳподразделение антәи аҷкәынцәа аҩны исышьҭит. Саныч, иҟоу удыруама, абна ҿыц аадыртит, иҳәеит. Убра акраҳфап, избанда аӡәгьы издырам, иҳәеит. Убра аҩыџьагьы ҳаитәан, просто акраҳфап, иҳәеит. Бзиоуп, сҳәеит, ҳанеип, сҳәеит. Ҳахьнеиз, ауаа, ахәама иҿы аус зуаз, убра ҳаиқәшәеит. Оо, шәышԥаҟоу, нана ҳәа ҳаидтәалеит. Ари уажәы операциа ҳалгеит, уск наҳагӡеит, ишақәнаго. Нас ҳтәеит, ана ацәажәара ҳалагеит. Сара уи настроение сымаӡам, избанда усынтәи как раз абыржәыҵәҟьа сааит. Уара уи зегьы бзиоуп, иҳәеит, ҳбатиушка. Узырхәыцуеи? Узырхәыцуеи, сҳәеит, ауаажәлар аҩнқәа дыргылоит, сҳәеит, иччоит, ихәмаруеит амашьына, сара уск саҿуп, иҳәеит. Сҳәеит, абри ииашоу, ииашаму ҳәа ахәыцра саҿуп. Уара иҟоу удыруама, абри уазхәыцуазар уиашоуп, иҳәеит. Абри ауп сара ишәасҳәо. Дасу иус аҿы ламысла инаигӡароуп, избанда ҳара ҳааӡараҿы, ари ҳновейший историаҿы бжаҩык ирыздырам, сара Тҟәарчал аԥшьбатәи школ акласск салгеит, нас атехникум сҭалеит. Акласск саналгаз, родной язык ҳәа иҳамаз қырбызшәа соун, уажәнатәгьы аҩра здыруеит қырбызшәа. Изхысҳәаауа, абригьы ҳҭоурыхоуп, абри иаҳхамышҭыроуп. Изхысҳәаауа, абри патриотизм ҳәа иҟоу убысҟан даара, ижәдыруеит, ҳаҩнаҭаҿы дасу абри зегьы ҳхысхьеит, 78-й год аума, 89-й год азыҳәан аума, нас ижәдыруеит, 92-й год азыҳәан. Абри ҳпоколение зегьы абри апатриотизм ҳалан. Усҟан иҟаӡамыз авоенкомат аҿы шәааи шәца ҳәа. Аҟәа ҳәа зегьы игылеит, рыдгьыл азыҳәан. Избан убри аҩыза ааӡара ҳамам. Са сгәаанагоит, ҳҿаргьы убыс иҟоуп. Ҳҿаргьы убыс ыҟоуп. Ҳара уажәтәи аамҭа ҳҭагылоу даара ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟазароуп. Аҩнуҵҟа аганахьала зегьы ҳаидгылароуп. Абри ҳазҿу знымзар, абри даара, даара иазгәаԥхом. Избанда ҳмаҷуп, даара ҳмаҷуп, ҳаидгылароуп. Ауаа ҟәышқәагьы ҳдыруеит, абри зегьы ҳаидгыланы аус еицаҳауароуп. Саргьы абри сахьааиз ассоциациаҿы уа абаа хызҩаӡом. Исҭаху акоуп, иҳалшо ала ҳрыцхраап ҳәа. Сара уа ԥара соуӡом. Сара исҭаху, шаҟа исылшо, абри сус насыгӡартә, нас даҽа дҟалап, сеидру, саҵкыс еиӷьу убригьы ишьҭихып, ари ус имариандаз ԥсҭазааразгьы, ари даара ус цәгьоуп, избанда арҭ аинвалидцәа роуп. Узхәыцра, аинвалидцәа роуп арҭ. Ҳәарада, урҭ иҷыдоу знеишьак рҭахуп, Аиеи, аиеи, ус акәын, да. Рацәажәашьа даҽакала иақәшәатәуп. Иҟоуп, аамҭа цәгьа дҭагылоуп, иҟоуп абни ишыҳәо, абоима даҭымҵыц убра. Убра, абни дшхысу, убра дҭахеит иара. Убри рацәагьы ҳамоуп аҷкәынцәа. Убырҭгьы ҳаҳтәқәа роуп, убырҭ ацхыраара рҭахуп. Убырҭ ҳазкажьӡом, избанда ари ҳдевиз «Своих не бросаем» ҳәа. Убырҭгьы ҳажәлароуп, убырҭгьы ирыцхраатәуп, ирыдгылатәуп. Убри ауп са сызҿу, абыржәы са исҳәаӡом, нас ишәҭҳәон, мамоу, иҳалшо ала. Абри иҳалшо ала аныҟазар, угәгьы цқьоуп, ирыцқьоуп, зегь рыла, анцәагьы уихәаԥшуеит, исылшо ала зегьы насыгӡеит ҳәа. Уаҳа исылшом ҳәа, убасоуп ԥсҭазаара шыҟоу. Шәеибадыруазма Владислав Григори-иԥа? Ус ааигәа-сигәа ҳаҟаӡамызт, аха уара зегьы сызҳәо, уи аҩыза Ну, ишәҳәартә иҟоу уи командаҟаҵаҩыс дыҟан, аибашьра анцоз, аԥсуаа абџьар иаҵагылаз зегьы Владислав Григори-иԥа инапаҵаҟа акәын иахьыҟаз. Ҳәарас иаҭахузеи, нцәа дук иеиԥш абас ихәаԥшуан, иара ус дагьыҟан, иара изкны шәгәалашәараҿы акрыҟоума? Ишԥашәасҳәари, аҩызцәа реиԥш ҳаҟаӡамызт. Ҭелла дасит срочно ҳәа. Иҳәон уи, зегьы сызҳәом, абри дысзаажәг ҳәа иҳәеит. Ҳнеит, Санычгьы дсыцын. Старик, ты свободен. Саныч иоуп изиҳәо. Старик ҳәа иеиҳәон иара. Иҟоу удыруама? Уашьцәа рахь уцароуп, иҳәан. Ахәыцра салагеит, сашьцәа абаҟоу ҳәа. Уцароуп, иҳәеит. Нас ианеилыскаа, сабаишьҭоу? Ари сашьцәа роума арҭ? Ну, нас сгәы ԥжәан, ну, урыс бызшәала сацәажәон, сиацәажәон, ус. Ну, почему я, сҳәеит, уара? Иҟоу удыруама? Абри Гәдоуҭа аганахьала, дына, хыхьынтәи дылбааны, иҳәеит, уаҩҵас урыс бызшәала издырам аԥсшәа бызшәа ихашҭуам, уара бжьара дабжьахан, уажә уахь сышьҭоума, иҳәеит, уара гыр бызшәа удыруеит, қыр бызшәа уца, иҳәеит, уахь уашьцәа роуп. Убри, ну, иҟан убри азы амоментқәа. Нас уоума иҳәон, нас аҭоурых аганахьала аспор ҟаҳҵон. Сара саԥхьахьеит иара иҩыза абри Хатаведа. Уи абри Советский Союз ахаан рзыҳәан 150 слов ҳәа, абри саԥхьахьеит сара, нас аспорқәа сыман, абри ианышәҵа сҳәеит, абри аха изанышәымҵеи убысҟан абри абас аԥсуа бызшәа? Усҟан уаҩыза алшара ҳамаӡамызт, иҳәеит, аха абри изҩит убри азыҳәан, нас аамҭа аналага, абри зегьы сырҩуеит ҳәа. Уи акы имакрагьы уадаҩзар акәхап, ҳәарас иаҭахузеи, сара апринцип шьҭыхны сыман. Ауаҩ дуӡӡан. Иабантәи удыруа ҳәа сикуан абри, нас арасшифровка ҟасҵеит сара аԥсуара ҳәа иаҵаны. Абри анаасҵаз арасшифровка дазхәыцын, это простой акәӡам, сҳәеит, ари. Иҟоуп, сҳәеит, акодировка простая и сложная кодировка, сҳәеит. Абри иаҵанакуа абасоуп ҳәа, абасоуп ҳәа, нас дазхәыцын уи. Ари иабантәи икылугеи ари, иҳәеит. Сазхәыцуан, сҳәеит. Даара иаша ишәасҳәоит, абри аԥсуара азыҳәан ихақәиҵон уи азыҳәан. Вот убри аганахьала иаша шәасҳәоит, убри ахаризма иман иара аԥсуара азыҳәан, Аԥсынра азыҳәан. Нас даҽакала уҟалон данеицәажәоз, данцәажәоз. Иҭабуп, ҳәарас иаҭахузеи, Оҭар, шәара знысым беиоу уаҩԥсуп. Ҳазлацәажәоз азҵаара хада еиуан, шәара анапхгара ззыжәуа аинвалидцәа рассоциациа аусура, аусушьа, ацхыраара иҟашәҵо, шаҟаҩы шәрыцхраахьоу, шәаргьы, ҳәарада, иҟашәҵаз аҭакқәа ҳаҳаит. Уи еиҭа сҳәахуеит, аҳәынҭқарра анапхгара рганахьалагьы аибашьраан ахәрақәа зауз аветеранцәа ацхыраара маҷымкәа ироуеит, афондқәа аԥҵоуп, иара ус атәыла анапхгара ирыдҵаауагьы рацәаны иҟоуп, аха егьа ус акәзаргьы, абарҭ ауаа иарбан цхыраразаалакгьы ираҳҭо дасу илшарақәа ахьынӡаҟоу, уи ҳәынҭқарратәым афондоума, ус ассоциациоума, иарбан цхыраразаалакгьы ираҳҭо мыцхәуп ҳәан, аӡәы игәы иаанагап ҳәан сара сазхәыцӡом, убри аҟынтә шәусураҟны ақәҿиарақәа шәымазааит. Иахьа ҳара ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациа ахантәаҩы Оҭар Џьаӷмазиа. Иҭабуп.